Tei ang chini sinimung rwna thanai. Tini chini party ni TLF party ni wngwi chini president, chini Binoy Debbarma. Binoy Debbarma, tai chini Krishna Mohan Jamatia, tai ang general secretary, ani bumung Mohan Jamatia, tai khoroksa chwng chini Sumanto Jamatia, bo hwnkhe AGS. Hwnkhe chwng tabuk chini president bono tinini jeta program kok sana tongmano, bono sawano, hwnkhe ang bono jorek. Puila swkangno tini o 25 tarigo February ni norok press ni bondhu rokno kha hambai janogwi chwng tini TLF ni pokho theke koyekta kok sanai, belai nangkukmani, oti guruttopurno, very important. Tamni hinba chwng koyek din ageni siming nuk phaikha, Bisramganj, Bisramganj, Bisramganj. Obo print media bo nugo, YouTube bo nugo, ebong bibhinno sangbadik thangwi bono bono thangwi question khaila obo twma wngnai, baksa bo hai sao, hai sao, aro choli tong tongo. Boni bagwi tini chini TLF ba Tiprasa Liberation Front ni pokho theke chini stand chwng tamo sana nai, abo poriskar khe sanani bagwi norok bai chwng oro kok lam kisa manglai mansemo. Bisramganj jeta agi Tiprasarokni elaka tong tongmani. Ebong aroni kheto khamar abobo Tiprasani tong tongmani. Maskhano aroni je bazarni area gana gani o phai, maskhano phai, buini bororok phai bosot sthapan khaipaikha. Khaipai akoi nini abo tabuk ekta utti bazar, developing bazar bo himano. Hingke abo tabuk tam wnglai kha himba, o area no nini state government ni, Tripura ni state government ni bongni ekta ain tong tongo, nini Municipal Act hinwi 1994. Aboni under o ba aboni purview o borok abono o bazar theke, utti bazar theke nini Nogor Panchayat, Bisramganj Nogor Panchayat khai khainani borok ekta chesta khailaikha. Ebong aboni mutabek 31 tarik December 2005, last 2005 o borok ekta notification jari khaikha, jari khai akoi obo koyekta panchayat, bongni kokni mote koyekta panchayat no twi akoi borok aro tabuk abo rural area theke abono nini urbanization. Ebong kok bai saka abo transition period poriborton ekta sthanni abo ekta tamo gram tongmani abo sohoro porinito khaina twi salaikha. Hingke tabuk o jaga sajak, o jaga je notification o borok bare bare salaikha je bo bo area twi khajak hingkai borok salaikha abo nini Bisramganj panchayat, Chesrimai panchayat ebong Borojola panchayat hinwi borok salai yakoi chwng khnaga je a tinta panchayat twi a jaga ekta nogor panchayat wngnai. Kintu chwng porborti somoi nukha je nini o je area khaina thangtani onek Tiprasa area tong tongkha. Boni bagwi aro NGO rokni netritwo o andolon khaijakkha. Ebong aboni pisone pisone rwgwi akoi chini tabuk ekdom koyekta khub nijeno kotor hin mone khainai rajnoitik dol bo thangwi a jaga thang sokka, chwng abo nukha. Kintu last of the Tamo khai himba tabuk jeta choli tongma khai wngkha. Borok andolon khaima bai thakka, na aro nini DM thani aro thangwi kok salaima bai thakka, o notification no tai reverse khai maliya. Er pore khnaka abo High Court o thang sokka phon. Kintu teisa khna saoka je High Court abo as last a case kasaka kheno abono wngkha khai reject khai rikha. Reject khai rikha, abo no abo chaya. Abtwi hinwi. Hingkai tabuk chini TLF ni pokko thai chwng sana se naima khe mo se. Tabuk koyekta rajnoitik dol bo saman tongo. IPFT Tipraland bai ya chwng. Chwng khai je je o Tiprasa area klai tongmani aboni ekrek ukhru khai naharwi yakoi chwng greater se khainani. O kok saman tongo. Khai tabuk Bisramganj chini Tiprasa area a jagani jodi norok kha khai tongo jaga Tiprasa area naharjak tong tongkha. Nwng aswk kok kotor kotor sanai Bisramganj nwng sara Tripura ni ekrek ukhru khai borok Bangladesh ni naharwi bo hai khaina ba khai. Abono chwng ma sama khai mo se. Kamni slai kok bang tongkha jaga. Khaiman slai rwchama bang tongkha jaga. Hingkai bini bagwi chwng sana nai omo se chini asol mudda kok khai. Nwng jemon state government 1994 ni Municipal Act ni under o aro nogor ponchayat khaima khe hwnkhe kai ADC authority bo aro power tong tongo. ADC authority ni Sixth Schedule under o nini paragraph A ebong F aboni under o ADC authority je je Tiprasa elaka kwlaimani abono area rwgwi nwngbo aro township gothon khai mano. A khomota tongo kintu ADC ni, ADC authority ni. Abo wngkha ek number. Ebong nwng jodi chini TLF no nwng chwng demand khaio, chini TLF demand khaio, nwng jodi Greater Tripura ni ekrek ukruk naharwi Greater khaina muchung khai, o Bisramganj no rokha khai di. Ebong nwng oti sottor nwng o je Tiprasa area, abo to Bisramganj Tiprasa area bai se nangjak kintu. Nini Chesrimai hindi, nini Borjola hindi, nini Bisramganj, a Bisramganj main bazar gana se Tiprasa rok. Bo se sthapon khaijak. Nwng aboni yakoi immediately town committee khaina wngthun. Aw chwngbo unnoti naio, kintu unnoti nani bo oroni jeta state government ba jara direct BJP khai tongnani chini borok rok borok saimaya borok je unnoti, unnoti, unnoti hino. Chini kok khe oro si. Oro jeta unnoti khai tongnani nwng a bui khai rimang baiya. Chwng jara regional party to kha kha nangwi khainai. Kun jaga nini ingo bai national party bai kun jaga go gachara khaya borok khe naio. Jeta Manik Saha sai tongmani, ei tribal ni ulta, ei himani, abo chini Tiprasa ni yago khomota nahari, Tiprasa se khaiki bui bai ta sajak sidi. Boni bagwi no nwng oti sottor ADC authority nini Sixth Schedule ni paragraph 3 ni A ebong F obo paragraph aboni twi nwng oti sottor aro town committee khai ma rinai. Chwng bo unnoti naio. Chini yaktwi unnoti chwng khai absi kok khai buini yaktwi unnoti ya. Taktam khainai ba, taktam khainai borok jokhon aro nogor ponchayat tongo, aboni bagwi alada fund tongo, alada power tongo. Aro drain wngnai, aro lama taibo kaham wngnai, dukan khai rijaknai, aro bank phai sokpainai, tei koyekta bank phai sokpainai, hingkha eira naithok wng thanai. Aboni dekha dekhi Tiprasa o hinai je, jodi atwi se wngkhai ba chwng khai tamni haiya tongnai. Othocho buini yaktwi wngmani. ADC ni authority jokhon nwng power tong tongo, nwng bo ta khai di ta. Nwng bo san di. Paragraph ADC ni, ADC jeta wngkoni paragraph 3 ni A o khai sajak tongo, nwng power tongo, nwng abo notification khai di, khai mano. Hingke F o khai tong tongo, aro nwng tam tam power nai, bwswk rang nai, somosto kisa tong tongo. Abo thang rwkha. 2 number, jodi nwng oti sottor abono town committee khawi ya koi aro township khaya kai, chwng TLF khai. Nwng saka saka aro tam protest khai pun, saka saka ah jago represent tam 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 hinani bono DM thani thangwi nwng aro wngko khai pun. Nwng abo luk dekhano sara kichu ya nini. Buino jonogono thoke drop, jonogono phunuk drop. Jodi nwng abo khai hwnkhe chwng TLF kha khainai ba sara Tripura borok obo hinwi wngkha romna nai je o Bisramganj no Nogor Panchayat khainani thangtani Tiprasa elaka rohor thani nwng ADC authority tho motha bo kom daiya. Nwng jodi rohornani muchung khai nwng abo kintu oti sottor ma khainai. Abo wngkha, abo thangraka nini Bisramganj ni township ni bepar. Hwnkhe tabuk oro tai thai oro kok tongo. Nini jodi nwng sorkaro sabo tong, nwng tong tong le. Nini duijon cabinet montri tong tongo. Nwng nukha je abo kisu chwngya. Nwng aro thang achuk tongba khai. Phaidi, kagwi phaidi. Nwng mo bo narwk manliya, mo bo wngliya, nwng beton bo rohorjakliya, rang bo rohorjakliya, belai no salai mankha na borok. Even usogango nini tam singkha mo bungni ingkoni CM bumung tam Jamatia se. Purno Jamatia saka. Chwng aro thang Delhi salai nai naikha. Hani odhikar bate norok joto se joto phano hadi. Tei kubuni khai chwng rwnai kino hani odhikar khai riya hi sajak pun. Nai chini to Tiprasa rok to nijini ha wngwi hani odhikar dorkar bwle. Ha sara nwng oro o ha saka nwng tei tam khaina bagwi nini yago ha kwrwi hwnkhe. A ha saka no nok tango. A saka no bisra khaio, sobji khaio, maini pholon khaio. Nini a ha saka no boundary rwlaio. A ha bisi je tongnai bono gwnang hinjago. Hwnkhe nwng a hani odhikar se maya hinwi hinjakhe ba a jaga o twmani bagwi tamo manani bagwi nwng a jaga lord kok tongba khai. Phai phaidi. Abo sudu mothani borokno samaiya. Nini jara BJP khainai chini borok rok, MLA rok, jara montri chai tongnai rok, jara CPM khai tongnai rok, bono ma kong sao. Karon o jaga o Bharat ni constitution o mono sajak tongo je ek ekta state, ek ekta pradesh o emon khe power rijak tong tongo, borok abo bai nini minimum o prithibi ha saka o jibon dharon khaina bagwi, unnoti khaina bagwi, hano unnoti khaina bagwi, nini a hano bahai khe nwng swnam tisana bagwi abo rijak tong tongo. Hingke nwng buini CPM khaibo buini yaktwi se. Abo Manik Sarkar se saichinai. BJP phaibo nwng o Manik Saha se saichinai. Congress phaibo tei phana se saichinai kubuni wngkha khaiya khe. Nwng khud Tiprasa mukhyamantri wngwi somosto power naharwi nini area nwng khaisidi. Obo se chwng jara khud jara ekdom kun jaga thangya rok. Kuno national party bai kintu tak porjonto. Ebong nini o je IPFT chwng songjamani, abo nwng Buddha bai khaikhe mane IPFT Tipraland ni prothom, age hoito theoretical thangana, practical phainai chwng se kintu Buddha bai, Buddha Debbarma bai. Practical phai abo deputy se khainani. Nini obo last ekta permanent solution wngo. O je nini ko tam nini separate state. Bui ma da mana nwng mana se nangnai. Maya khe nwng oro paisango. Nini thani emon khai iko moti khe no nini ngo tam nani Bisramganj tlang, Bisramganj tlang man tlang thangjak sinai. O, oboni sathe sathe ang tei kisa kok sana nango. Sudu matro Bisramganj ya. Champaknagar tongmani Tiprasani no. Ambasa tongmani Tiprasa no. Immediately a Ambasa ni Tiprasa elaka twi aro ekta township khaina wngthun. Notification nohorna wngthun. Ebong nini oi je Champaknagar. Bono twi bo ADC authority no chwng demand khainai, norok immediately nok ta power tong tongo. Abo Tiprasa elaka twi ekta aro township hinwi ekta notification issue khai rwdi. Khaiya khe chwng bujinai je norok mo je tabuk jeta Bisramganj tongmani nokni motha ba jara tabuk khomotai tongnai borok bo aro aswkno dayi, aswkno involvement tong tongo abse kok khai. Nai chwng mo bo naikha. Chini oro ta state wngo tongnai minister tongnai koyekjon saman tongo. Chwng jodi khomota phai songkhe songe songe 50,000 rang rwnai. Sakana bisa ang onek din age Kokborok pok thamai kino chwng jara khomai thai ba chwng muina 50,000 taka rwnai. Ebong chini Supremo bobo saka 17,000 backlog chwng thangai rinai nai. Aborok koi phanang da man. Chwng bare bar sajak, iko morok jotono, aborok jotono chwng ek songe tongo, borokno sajak, montri rokno sajak. Babari norok khomlai thangma kisu khaimani ye. Karon asol khomota ni dondo khai twijak rok si nono khaina riniya. Ta khe aborok kuno pungya gwja, no nukya gwja, Bisramganj ni bebare ekta kokbo samang khnaya aborokno abo. Ngai chwng jodi wngya hwnkhe, Bisramganj ni bebare jodi kuno foisala wngya hwnkhe, chwng sanai, ek, Tiprasa nok jotono aro podotyak khaibaidi. Dui, jodi khaiya hwnkhe chwng purustiti MLA, jare minister sai tongnai, bong aro chwng thangwi agoi, bono ta hinani andolon nai hinani, ba bini nogo thangwi chwng prodorshon nai hinani, abo khainani chwng wngma thik wngnai. Ei chini party pokho theke chwng wngmanai, bono hinwi chesta nai ba chwngbo thoge thoge khomotai thanglai thanglai, last of dikhe kichu khailaiya. Abo sangadik chini bagwi nini ekta gurutor oporad hin chwng kha khaio abo si kok khai. Obo thangkha, aboni beparo, hingkai tabuk phaidi tei thija, chwng nukha koyek din age SIR notification hojak kha, potero kakha, Tripura obo April thibe, April thimung arombo wngnai pho. Apri khai norok homework khaidi, homework khaidi mane joto sob nini kam nangmani kagoj potro thik thak khai agoi toni baidi chwng abo Tripura o implement khainai a kok. Ngai chini TLF ni pokho theke chwng sana nangya je ADC jeta election thang thangmani abo to Tiprasa moron bachon ni ekta proshno tong tongo. Abo loi se sara Tripura O je ADC area sajak ga je abo jodi kaham wngkha kai chini Tiprasa rok kaham wngnai, abo jodi haya wngkhai chini Tiprasa rok haya wngnai, chwng aro unnoti khai manya. Chini kok hwnkha nwng Bidhan Sabha khai SIR khainani. SIR mane tam ba? Voter list songsodhon khainani, actual voter sabo abo ni bagwi no thik khainani nangnai bwle, sabo voter, sabo voter ya. Hingkai chini ADC area 1984 o jephuru jonmo wngo, aphuru ni siming already ain tong tongo je ADC area o kuno general, kuno ST bade kebo aro settlement khainiya jaga paimani abo jotono sai mamaio. Hingkai tabuk 84 ni pore sabo hapkha, sabo habya. Ebong 11 thangwi ekbar census wngkha, tak prai bai iko nini 12-13 bosor choli tongo. Sabo jaga paikha, paiya, sabo voter wngwi nini Aadhaar card tak to hai se dele abo ekdom joler moto naharani. Chini TLF ni pokho theke chini demand se, demand hingke mono je nwng ADC vote khaina swkang oro bo ADC area o je, je area o tang ADC hin tong tongmani a jaga o SIR conduct ma khainai, chalu ma khainai. Abo sothik bhabe voter list thik ma pore, fresh thik ma pore nwng ADC election ma khainai. Aboni bagwi 15 lokho khainani bagwi kono ekta time nangnaiya, mas kaisa rikhe wngnai ba 15 din rikhe wngnai. Karon nwng koti koti se koyek mas bini khaisi hwnkhe Poschim Bongo rogo. Abo khaina nangthun. Ebong aboni bagwi chwng TLF pokho theke koyek din bisingo chwng o state ni nirbachon jeta commission bini thangwi chwng deputation rwlaina absi kok khai. Abo wngkha chini naimung. Tabuk Tritiyota, Roman script, Roman script hwnwi chwng ekdom cherai ni simi khailai phailai jemon chwng chikon chikon wngkha aphuru nini 67, 68 ni simi Roman script phai, phailai mani. Tak prai 50 bosor, 60 bosor laikha a script ni kono thik wngya kho. Hingke obo nichoi ya, kono ekta problem tongnai, kono ekta somosya tong tongnai, kebo khe ba oro chwng khwnao je state government se riya. Chwng ma sa khwna je abo ta, sanan thang chini Tiprasa ni borok kono montri se abo bada riwa twi khwna ka. Hingke kok khai oro se. Chwng TLF kha khaio. Jesa phano dosi wng tongthun, kintu buini aro naharkha kwkai. Bangladesh o 1952 o basa andolon wngo, abono jotono sai mano. 21 February o ar andolon wnglai prai nini dojon khanek borok thwi thangkha. Ebong aboni 4 bochor pore khaino nini bono sikar ma khaikha. Hingkhe nini 60 bochor pore tangwi wngya bwkhai. Tabuk chwng Roman script ni pokhe TLF, kintu chini ekta kok tong tongo, mono tong tongo je, ang nongni script rok badiwa koi norok Tipraland nahadi hingkhe chwng apatoto abono nwi Tipraland age chwng sanmaya bisi kok khai. Karon mo o jaga je nukmani Roman script le rajniti khela je khailai mamung kwrwi. Chini sap kok. Abo le tei chwngno statehood ridi. Chwng jodi statehood mankhai chwng aro tamo script swinai, tamo khainai, tamo khai abo joto state ni thani khomota tong tongo. Aphuru khai chwng abo to norok abo badi de khai chwng hai TLF khai badi tongnai abo se kok khai. Aboni bodla chwngno statehood ridi. Abo wngkha TLF ni kok. Hingkhe tabuk nini kok sathai khe oro se. O Tripura ha o Tiprasa rok chwng nukha. Tam nukha hinba Kanchan Prabha Devi ni simi jeta aswk ayang hachal thangliya. Kanchan Prabha Devi Kanchan Prabha ha ri rikha. Tak bo sosto somoti hinwi choli tong tongo, abono jotono sai manna. Aboni khe kuno change khaijak liya. Aboni khe kuno nini twmai hwnani raja jeta, raja jeta bo nini Tiprasarokni bagwi ha ni wngkok khai rimani ain khe poriborton wngkha, kintu Kanchanpur ha rimani poriborton wngya. Hingkhe chwng aphuruni simingno nijini yakung tani yakoi aste aste khai phimani Kanchan Prabha Devi, Kanchanpuro wansarokno ha rikha, bo buini jatino ha rikha. Borok buini jatino mondir ribaikha, culture nahakha, basa nahakha. Abo chini Tiprasarokni ekta setback ba puila song odopotoni ekta odhai wngkha. Erpore khe CPM hingkha je CPM phaikha kwrwi tongniya, gana tongniya, masa kebo ma tongniya, chwng joto se soman. Oro kuno jat pat kwrwi, chwla bai bwrwi khe se wngkha. Othocho chwng nukha je ulo aptwi hinte hinte buini borok phaiya koi tak chwngno swngwlwkkha. Abo nukha chwng. Hingkhe TUSJ jabon nukha je chwng sosto toposil motabek jodi chwng ha mankha khe chini somaj chwng mannai. Ar bo ekta blunder wngkha borok jara ang borokno haya hiya kintu borokno ekmatro aphuru tamung hai ekjon khub wngwi aphuru mwtai swnamjakya. Chwng NC no mwtai swnamlai sikha. Sorgoni suari hinlai. Othocho NC chini wngkoni mote khai tam hinani chini obosa mane khe ekta jatini kolom kha khe NC hinwi bo sa sabo. Ekta mitha bas. Choitali bas NC Debbarma bo itihas aptwi kheno goi nungnai se switha jaga to kok ma sao se kok khai. Engkai borok je TSS khai tongphuru borok bo ekta durdorshita obab wngkha je mo mankhaino chini Tiprasa thangsinai hinwi. Kintu tabuk 34 35 sota abo wngliya. Hingke er pore khai chwng ang nijibo tongo IPFT khalaikha. 9 ni siming Tipraland twi, kintu majkhano chini oi chwng sanmani je koyekjon khub sanai tongo, chwng mondir nangliya, kisu nangliya hinwi sanai tong tongo. Kintu aborok aphuru pailiya, tei kubuni se paisigo. Jar phole nini khomota thanglaikha, khomota thanglaikhe nini mukhyamantri ni gana kono len ten noi. Ek Tripura, sreshta Tripura hinwi sajak tongphano chini aphuru je wngkha kichu kok phungle abo chwng nukha. Hingke boni bagwino chwng TLF chwng oro phai sokphaikha je chwng o je Tiprasani ekta permanent solution naisigo. Jate kore ta bisi, nwng bwswk tei andolon khaisanai, bwswk tei bulaisanai, bwswk tei kok salaisanai bwkha. Emon ekta wngkha khaina nangso ekta permanent solution thansanai. Ebong permanent solution hinwi nini Tipraland. Ngai chwng tei thaisa kok sao kintu o jaga nokno poriskar khai sai rinai o jaga bo. Chwng oro kisa borok kwtal mo chwng kintu kwtal ya. Chwng kwcham mangsi, ekdom pur khawa kwcham. Obo bibinno borok bibinno somoi thokai thokai jak se, chwng asol khainai rok ba achuk ma tongma bagwi se. Chwng oro tinta dolni somonnoye se o jaga TLF khajak. Ebong chwng mo kok tini poriskar khe sanai chwng. O TLF bo permanent khai thanai, ebong o TLF khana khe bo honest mangnai, honest mangnai kintu ek number. Honest mangnai ebong bo jail no kiriya mangnai. Chwng karon movement thangnai ble. Abo jodi wngya khai, o TLF o ta phaidi, absi kok khai. Tinta dol sa sa. Tipraha, erpore khai State Democratic Party, erpore khai IPFT T, ar tinta miliwi khainai hinwi chwng Youth IPFT jeta, a miliwi chwng bibhinno somoy alochona achukha. Achukma pore phaidi mo jeta chikon chongkha khai tongma slai, chwng ek wngo thalainai. Sobai le ekolai. Ang jeta twi tongo Tipraha, abo khe chwng purano sobai rikha. Hingke o jeta Democratic Party ni chwng part ma mukha. Chwng jeta Youth IPFT ni part ma mukha. A part twi ako chwng tabuk TLF hinwi brihotor akare ekta songothon gori tisakha. Ebong bini mul lokho wngkha lasting solution of Tiprasa, Tiprasa ni last solution khaina bagwi, ebong chwng nainai, honest borok nainai, ebong nini jail no kiriya wngna nangnai. Karon oro prithibi ha saka o nwng mukti mana hwnkhe oro movement sara tin mo Tiprasa dari sombhob liya. Chwng nukha ble, pole sang Greater Tipraland hinlaikha. Abo kwmai thangkha issue ta. Erpore khe hinlaikha, nini interlocutor hinlaikha, abo kwmai thangkha. Tripartite hinkha, abo kwmai thangkha. Erpore khe kus na kus hinjakha, abo kwmai thangkha. Erpore khe hinlai sakha nini, puila jati ulo party dena, ulo party puila jati dena, abo hinlai abo kwmai thangkha. Tabui tam nuk nini oborok somosto kisu kwma rok bai Motha bai, Motha bai borok ek songe chalai tongo, abo se hai khe juddo se nanglaina nai tongso. Baijalo, baijalo. No abo khobor mankha na. Nwng tas ta kadi ano ro hin sai tongo, bo ta kadi sai tongo. Takha aro thang solai sio, koi nini state, separate state, koi Greater Tipraland, aro thang sokha. Boni bagwi no ani prai kok seser dik dia phai supaikha. Chwng nong bong norok borokni bisingtwi sara Tripura o nini chini je kokthuma chwng je sana naimani, je chwng je khaina naimani abo thang sokthung. Norok kaham khe prochar khaidi. Aswk kok paikha apatot. Tabuk chini GS na go. Sir, nini thani kaisa swngmung tongo. Hwnkhe thangnai 2023 18 ni Bidhan Sabha vote ni kokno norok sanani chaitokha, kisa mention khailangkha. A jaga soito group tei Osotto group. Osotto group. Nwng abono sana naikha actually khe. Osotto group, soito group, bahai khe definition khainai nwng tabukni o jorao? Tabukni o jorao belai, belai kothin wngkha. Ang to sakha belai kothin wngkha. O somoyo chwng ekta group tongo, jara originally NC Debbarma, jeta jatiyo kolongko ekjon borokno think tank hinwi. Think tank hinwi bono chwng sohopoti khaikha, phadi chwng tei kuno motei sombhob liya chini elakano, chini Tiprasa Sixth Schedule no separate state swnamnai se. Chwng bono ma o swngjak tongo, chwng ADC area o 2000 salo thangwi EM chakha, EM, eko, CM chalaikha, chwng kha abo tei nangliya. Oro kuno babe chwng joto din maya porjonto kuno kebo bai alliance thanglaiya, keboni thani rang nahalaiya, keboni thani rang chalaiya. Dorkar nangkhai chwngni jaga, jomi, nok, huk, phalwi somosto kisu khai chwng thanglainai. A duita dol. Thangkha, chwng aphuru yango chini Buddha Debbarma, ang Ogur Debbarma, tei koijon mili chwng oro tongwi lab kwrwi, karon bo cherok buji phano chwng to rajniti, purana rajniti buji tongo, bo mono oro tlang thanai. Bo seat sat phalwi yakoi somosto kisu khai thanai hinwi chwng buji tongkha. Hingkai kintu o somoi a je gotona, a je gotona wngmani, Abo tabuk oi 5-10 bosor phai nukjak kha ble, 5-6 bosor phai sabo thik sabo thik ya. Hai diba? Hingke nwng tabuk 5-6 bosor tongwi tabuk nwng saikhat proman manwi sabo thik ya, sabo thik ya, tabuk naidi sabo thik wngkha. Montri mandra chai manliya. Karon nini pap nang bli, jonogonni pap nango. 4 bosor por chai manliya nwng. Wngkha ui ma thwimani de. Hai se wng thango borok. Ei tam nan sugar wngwi de, tam wngwi de, tam wng thang bai kha pun NC Debbarmani. Aswk wng thang kha, hwnkhe nwng naidi tabuk. Hwnkhe jara abo twi tongnai hwnkha khe tabuk tong tong bwla. Hoito ba lelai ma tong khana. Hoite kisa thokai phai sopai kha abse kok khai. Bo tai jordar thokai. Bo bo khai lainai kintu. Bo lainai sei. Hwnkhe tabuk tei kisa kok ang oro sana nai omo se kok. Nwng tabuk mo somoi emon kothin phai sogwi kha. Chwng le o samo sao, chwngno bisas ta chasidi hinwi. Bahai khe bisas chanani hinkhe chini kam o naisidi. O kam bai se chwngno bichar khai sidi hinsile. Nwng jodi kam nukha khe bisas joigota nukha ba nwng chini gosi naisidi. Chwng o thangwi divisional committee khamani Hirapur o thangwi. Hirapur o no bwle? Hirapur o thangwi. Chwng abo tabuk jaga jaga thangwi khai tong tongo abse kok khai. Hinkhe chini ba borok bangkha ba kebono kebono jai khailai liya. Are bo khai tamo hinlai sibo. Hinkhe abo kam bai abo bo jachai khai ta. Okay, phaidi khe o dolni General Secretary bini khuktwi chwng kisa kok khnanani muchungo, bo bo itsa tongo sanani, tamo sanai. Ang sanai mani kok bo se je, jete incident wngwi tongmani motamoti jeta politics matter, jeta kotor kotor issue chini Tiprasani wngwi tongmani, bono do chwng chini president twi khnakha. Khe tei kisa obo khe, tei kisa out of, oboni baire. Omo wngkha jeta tabuk Tiprasa area o jeta national highway khlaiwi, jeta choli tongmani ha najagwi tongmani tei khoti puron wng tongmarok. Aborok kaham kwrwng khai tabuk bahaino je chini borok ha najakmani tai ha kochogwi khoti wngwi tongmani tabuk jeta bwskango thangnai bosorogo kheto ma khlaiya. Omo hai borok kwbangma tongo. Borok tabuk bahaino kaham khai justice maya. Jeta borokni mana tongmani rang. Je bosoro aswk ang aswk jeta mai manmani, lab manmani, jeta chwng mana tongmani, hinkhe ah jaga maya wngwi tong. Khe bo hairokno ang chini jonogonono sana muchungo. Chwng nugo o jaga o naikha hinkhe besirbak tohsildar, SDM ni through te tohsildar borok verification khaio. Borokni besirbak jeta bwskango nukmani borok kwbangma chini public no, chini Tiprasa rokno area o besirbak bandwi tongkha. Borok bandwi bisingtwi jeta 10-20 lakh manthani jaga o 3 lakh, 2 lakh o bo hai khe borok price swnam swnamwi ah jaga o borok bisingtwi ah jaga o rang aswk twi rikha hwnkhe bo hai khe borok demand khlai borok bo wngwi tongo. Kebo ani aro toitho tongo kwrwi wngya. Kebo ni bagwi tabuk ani chini nok gandarni ani yong soni bo bahai incident tongo. Thangnai o sorok ha kochogwi je watwi phaimani pore a kheto pura lomwi thangbaikha. Pura aro tabuk mai bo khlaimano kwrwi, kusu bo kwrwi. Khe takai bo khlaimaya wngna ba a ha tisano kheto khaina kha, tisano se nangwi tongo abo. Khe sabo rwnai. Khe chwng thangkha SDM o kagoj rwkha. Abo hai khe kwbangma. Haiphano tabuk porjonto abono care khaijakya. Hinkhe obo do nini jeta bikas sorkar hinwi himani jeta nwng unnoti khlai himani. Omo to srai srai khe nukjagwi tongo. Hinkhe bono no ang belai kheno sana muchungo. Chini ayang Ompi area o ba Teliamura ni jeta thangmani ayang Omorpur side bisingo obo hai khe besirbak no khoti wngwi tongo tabuk. Hinkhe a jinis rokno ang chini party ni hisabwi chwng jodi obo hai wng tongkha hinkhe chwng je jaga o manani tongmani maya wng tongma rokno chwng boni justice khainani bagwi daitw nanani bagwi ang obono ang oro sao. Hinkhe obo hai kheno bwskango chwng jeta public no je bwskango chubana nangmani, jeta tongwi chanani, jeta mantai soktai kisa masa wngnai rok, abo jotoni no chwng je neta rokni odhikar. Obo hai khe tabuk jeta wngmani, hinkhe je tabuk bul khlai tongmani, je tohsildar office ni hoite khlai tongmani borokno chwng kaham khe ma buchinai, o tohsildar jodi chaya khai tongkha khe bono bwskango no romwi ma kasonai, bono action ma nanai. Haiya hwnkhe chwng taibo chini Tiprasa jeta manwi tongmani maya wngnai, kwlwknai. Chwng naikha hwnkhe sorkarni bisingtwi bo haino chwng thwngjak siya nukya hwnwi. Khe tai netarokni bisingtwi bo chwng omo hai khe thwngjagwi tong. Khe chwng tei je tabuk omo hai khe chwng manthai kaham khe maya rok, obo hai rok communication wngdi, chwng boni bagwi salainai. Khe obono ani message tongnai jotoni public ni thani. Hambai. No, bangko, Bidishan, ang last request ekta ang jat wngko jonogon bagwi khainai, mano kisa abo jesa khe editing khai mano bagwi. Ani last ekta request, jonogon thani se. Chwng oro aswk tong phano, party kwtal hai nuk phano, chwngno kwtal ta hindi chwng manjak phaijak do. Hwnkha khe o jaga jonogonno message rina khe, rina naima khe mosi. Jibono kuno dino jonogon rok, sikkito borok rok, jubok rok, kuno dino phano, kuno jogo phano ek ekjon neta no mwtai hai khe ta tisalai di, ta mani lai di. Marattok khoti tongo. Dosrano mwtai hinlaikha, ses khe kwlang thangkha. NC Debbarma no sorgoni suari hinlaikha, ses khe kwlang thangkha. Tabuk bo, bo hwnkhe joto se man wnglai tong tongo. Abo jate wngya twi. Ani request mono tongnai, norok bichar khaibai di, bibechona khaibai di, nijini bokhorok bai chinta khaibai di, bahai khe chole tong. Karon khorcha, karon tei kaisa kok wngkha, chwng jokhon Sixth Schedule manphuru, aphuru kebo mwtai kwrwi. Kha bai khuk bai khailaino chwng abo mankha, aphuru kebo mwtai hai khoroksa khoroksano rihoi laiyani de, bosa rangya hinwi. Chwng dabino man mankha hwnkhe, tabuk ba nini mwtai mang se hwnkhe ba tebsa mana tongmani. Sutrang abono ani request mono, kuno dino, kuno neta no mwtaini porjai ta twlang di. Hambai.